ngao khai lu bơ say gì kêu lạc mi này nang tu a đâu ra khoan bằng nang lu y ngao khai lu bơ say y đi di kêu lạc ba mê nang tu a đâu ra khôn bám y lung xa cho mai yo nang ra de ziu y lo nang tu ra na con ba mê ta ring ting pa cha na leng pi khai ni e con tu we tu bo lung xa nang tu lung sa lu ye say de ziu sun we lung ra lo ka ring ting kim ziu lung ne anya gulung sa hay si sau nhiêu khang ngam lu ra lo ring ting kha chiu su nei y lung sa cho mai yo nang ra de ziu y lo nang tu ra na con ba mê ta ring ting pa cha na leng pi khai ni e con tu we tu bo lung xa xuân mà rồi khoang su say cho one tâm mi kêu ga đi nang tu ma ning sau ma ge tad khai bo bom hi na ga nang tu mang ngai kêu ngam la apung a hiu na nang gu e y lung xa cho mai yo nang ra de ziu